joto media rok no bo tini kaisa chini kha khamma ma yafaro tan bagi male chini an kata yong Rohindra Dev Burma tam chanai bono bo chini tini chung chini dofana hamjaknai khorosa athukri hini mano bo tini langma sasulangkha mia khoro bini langma chokha ang kisa masana kyamosi ang bai khub bo close khub kok sawo bo belai khino sojeton chini ti prasaroni bagai tam khainai khaya belai actively wan so bo an bai kha khamo tini binagin kok sai thangmarok no noro khana kana bo age chini edisini member of council bo age sai thangjak MDC kasam ar bini somoy rogo belai bo etam hnai bono chini o area rok no bagai onek kisu samung khailangka kok bo saga belai kheno gabni bagai tini jeng belai kha khamo tai bini ang o dui tinin sakang bokhon jokhon bo GB hospital kalai purbo MS by kok salai bin by cabin temin on bagi announce rok jeng khailai kya tai bini besaje okra baire kha ke bini saston hote anok belai information dohori tong kai mia amun sakang kok salai pa jobsong bo ang jeng saimaka doctor o saka sono bini sorry ni kebama bini je tamnai bono parts rok mane belai kidney liver of damage jeng thang paikya because bo onek sal romoi kalaijak kai jeng mono sanai bini je samung khaipe bara rok bini ok samung khaipe bara no jeng tini khainen bagai jeng wan soklai tongo bini jatiyota je bakha obo kebama boron tini chini o takajola amseni borok chompojola amseni borok bini thola thangai mane thangman yagol bahaino bono kabangma borok tini moito khainai to ambai no nukra tini kabangma borok chini ora phaiso paikya chini belai prominent leader Bijalang Khol Dev Burma chini additional chairman borong monang Jagadish Dev Burma borok phaiso paikya kai ching obono chini je ani hoite omono message tongnai bini borong nong borong ni hoite jeng je theinai to thei thangka je kathang tongnai phano jeng ka ma tongnai obonani ko kasarmu omon tongnai ta